Адам 100 жыл жасай алады. Біз өзіміздің күйгелектігімізбен, тәртіпсіздігімізбен, өзіміздің ағзамызға бейберекет қарауымызбен осынау қалыпты мерзімді анағұрлым азайтып аламыз. Дені сау адам табиғаттың ең қымбат жемісі. Адам жер табиғатының артықша жемісі. Табиғаттың қазынасынан ләззат алу үшін адам дені сау, қайратты да, ақылды болуға тиіс. Бас ауырса, барша дене сорлайды. Аурудың асқынған түрі ауру алдында тізе бүгу. Дертке шалдыққанша, денсаулықтың қадірін ешкім де білмейді. Тағдыр үнемі ауруын ғана емес, шипасын да беретіні бар. Дәрінің себі тимейтінін білетін дәрігер, білгір дәрігер. Қарша дайымнан спортқа құштар болмасам, мен бәлкім еш қашан космонавтта болмас едім. Тамақты тарта жесең, санаңды ашар, көп жесең, ұйқы басар. Қимыл өмір қоймасы. Өмір қимыл қозғалысы талап етеді. Егер де ақылыңыз дұрыс жұмыс істесін десеңіз, өзіңіздің денеңізді бақылап отырыңыз. Сауыңда жүгірмесең, ауырғанда әуре болуыңа тура келеді. Ең басты дәрі-дәрмек – таза ауа, суық су, ара мен балта. Мен серуен мен суда жүзуден кейін жасаңғырай түскенімді сезінемін, ал бастысы дене қимыл қозғалыстары арқылы өзімнің миымды жадыратып, сергітіп отырдым.